Аҥаарыйар аан дайдым хаттыгастаах таһаатын сытыы, сындыыс чаҕылыҥ сыдьаайынан кууһаҥҥын, ыгар тууйар ынчыктаах хара көмөр хаппардаах хараҥаны кыйдааччы, бараммат баһаам кыахтаах олох төрдүн тутула, үҥэр-сүктэр аал уотум абыраллаах иччитэ. Саастаах сылгы тириитэ сиппит-хоппут олбоххо сөһүргэстээн олорон, кырылаччы кыынньыбыт кытыт биэ кымыһынан айах тутан тураммын, төрүт тылым чөллөркөй сүүрүгүгэр уйдаран, нохтолоох сүрэхпиттэн иэйэн-куойан тураммын этэн, тыынан эрэбин. Алгыс түһэр аналлаах табыгастаах кэмигэр үс куттанан үөскээбит урааҥхайдыыр удьуора самныбат саргыланнын, кээхтибэт кэскиллэннин, күөнэҕэ күөрэйдин диэн айыылары ааттаан амалыйар түгэммэр көмөлөһөн, күөмчүлээн этэр тылбын иччилээ. Кулгаахтаргын сэгэтэн болҕойоҥҥун истэҥҥин, көрдөһүүбүн ылынан ааҥҥын аспыт буолларгын, арыылаах алаадьыны күндүлээн ууммуппун, күлэ-үөрэ ылаҥҥын күттүөннээхтик сэргэхсит. Анаан-минээн астаабыт саламааппыт үрдүттэн охтороммун биэрбиппин минньигэстик амсайан Эрэлбитин кынаттаа. Өксөкүлээх эһэкэм кутуҥ-сүрүҥ чугаһын чопчу билэр буоламмын, дурда-хахха буолуоҥ диэн дуораһыйа санааммын, аал уоппуттан ааттаһан, аартыктарбын арынан, сүһүөхтэрбин хомунан сүгүрүйэн олорон, маҥан сылгы сиэлинэн кэҥсик сыты таһааран, үрдүк ааккын ааттааммын үҥэн-сүктэн эрэбин. Айдарыылаах киһибит үйэлэри курдаттаан, ойуун буолан анааран көрбүт хобдох кэмнэрин аргыардаахтык айаатаан, арахпаттык сананан илэ тиийэн кэллилэр. Алдьатыылаах бу кэмҥэ бороҥ бастаах буор саха эстэр күнэ элиэтээн биэтэҥнээтэ дьылҕата. Адьарай аймахтара алдьархай ууһатар кыстыктарын үрдүгэр баһаам элбэх быдьары баллардааннар олорон, сиргэ сиэтэн таһааран обот соллон кырыыһын ыстардылар баһаамнык. Инньэ гынан иэдээҥҥэ кэнэн эҥэр буккуллан кэрээниттэн таҕыста. Икки атах үксүтэ хабалалыыр харчыны таҥараттан ордорон харахтара хараарда. Байар, тайар соллоҥор обоччолуулларан Сиэри-туому умнаннар сиҥнэр аакка бардылар. Кэскиллэрин быстаннар кири-хоҕу холбуйан аньыы-хара үксээтэ. Абааһыттан силистээх айбардаабыт чиччиктэр харахтара туолбакка Сири-уоту былдьаһан сэриилэри тэрийэн, хамначчыттар хааннарын халыттылар, өрүстүү чаҕардарын дьаһайан, хаарыаннаах айылҕа абылаҥнаах таһаатын тиэрэ-таара туттаран кэҕиннэрэн кээстилэр. Маннык мөкү быһыыттан иччилэрбит уордайан, дьигиһийэн турдулар. Сирбит ньуура дьалкыйан, түллэҥниирэ дэлэйдэ. Силлиэ, аарык холорук барчалыыра бэргээтэ. Баан бааллаах халааннар балкыырдара күүһүрдэ. Олох эстэр оҥкула оҥос гынан көһүннэ. Онтон олус ыксааммын дьонум-сэргэм иннигэр мүччүрүйбэт бэйэлээх мүлчү иэспин төлөөрү хорсун хоодуот санаанан куомпастанан тураммын саппаҕырбыт сахалар санааларын тиэрдээри кэлэҕэйдээн көрбөккө кэтэмэҕэйдии барбакка сахалыы дьалыһыйан улуу бастыҥ киһибит уһун уубун аймаатым. Сүдү ытык кырдьаҕас, сүргүн-куккун уйгуурдан, сүпсүгүрдэн ылбыппын. Сүргүлээҥҥин баалаама, сэттээх санаа дорҕоонун сасарытта дии санаан, сарбыйыма кэскилбин. Дьонум-сэргэм туһугар туруулаһа сылдьарбын сөпкө өйдөөн сөҥөдүү, харыстааҥҥын арчылаан, саргылаахтык таҥхалаа. Үтүмэннээх үйэҕэ үтүрү-хатары тутуллан, баччааҥҥы лыбаһын бэйэтэ билиммэтэх, итэҕэлин сүтэрэн муна-тэнэ сылдьаахтыыр муҥкук муҥур дьонноргун киим да буолбатах эн эрэ анаарар дьоҕургунан өркөн өйүҥ күүһүнэн быыһыыр суолу тобулан сомоҕолоон салайан өрүһүйэр кыахтааххын. Айыыһыттыыр аналлаах, абыраллаах киһибит, эрэлинэн сиэттэрбит ааттаһыын ахсаран, үөһэ халлаан ньууруттан сырдыгынан сыдьаайан, эрэллээхтик арыаллыыр өксөкүгэр уйтаран, төрүт сахаҥ дьылҕатын түҥкэлийбэт курдуктук түстэһэрдии сананан, хаттаан сиргэ төрөөҥҥүн төнүн дьоҥҥор-сэргэҕэр. Сырдык үрүҥ айыылар санааҕытын уураҥҥыт, соргубутун уһансар сорудахтаах киһини сахаларга салайан төрүт буорун ньууругар киинин хаттаан түһэриҥ. Тахсар күммүт сандаардын, өрөгөйбүт үрдээтин. Дьылҕа хааммыт мичийдин, алгыс баһа сыаланнын, туску мичил туһаайдын.